Muito boa noite nha people, nha povo, yo. Sa ta da munti fla fla es kuzas di Gamboa, sa ta kada kenha ta da si opinion, ma ya, li sin N ka sa ta ben da nha opinion, N sa ta ben fala factos. I si N mandadu boka, N ta ben N ta mostra tudu kuzas na prátika, sertu? Só nhos promete ma nhos ta proteje-m. Ah, klaru ki nhos ka ta proteje-m. Tudu algen ta fuji na kes óra li, má ok. Man, Primeru lugar, N fla ma kel N fla kel otu vídiu ma na Kabu Verdi nu ta vive i móre na tramoia. I é verdadi, nu ta vive i móre na tramoias. Tramoias, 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 tramoias. Anu pasadu dja tinha surjidu kel tipu di konversa li. Prósimu anu N ta garanti nhos ma Miranda ka ta organiza Festival di Gamboa. Kel rumor li txigaba na mi na mês di nuvenbru, otubru, nuvenbru. N dexa pasa, ta diskontra. Ti la, tudu fixi. Tevi kanpanha i anos nu odja dos personalidadi kabuverdianu ki ta rizidi na States, nes kazu Alex Évora I Yuka Barros ta apoia Francisco di forma inkondisional, u ki es ka sta erradu, i já agora, bo bu ten tudu direitu di apoia bu kandidatu prifiridu, sertu? Ti la sta tudu sertu, apoia, bu kre fala mal di kel otu kandidatu sima bu sima es fala di Abraão Vicente? Tanbe, kila ta fazi parti di jogadas pulitikus. Porém, kuzê ki ta kontise? Nu ben pa kel kuza di Gamboa li. Kâmara Munisipal ta disponibiliza sénpri nu másimu 30 mil kontu pa ajensiamentu di artistas i produson di festival, nes kazu Gamboa, sértu? Até la tudu fixi. Jeralmenti kel konkursu ki ten stadu ta ser fetu li, nasional. I un forma di Yuka Barros partisipa di kel kuza la, pamodi bu ten ki ten un inpreza na Kabu Verdi. Uniku forma di Yuka Barros partisipa di di organizason di Gamboa, di ten xansi di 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 kandidata pa partisipa, é si kel konkursu fosi internasional. Nton, fazedu es konkursu di forma internasional undi ki 3 inpreza kandidata i aprizenta ses proposta. Kuze ki ta kontise? Kamara Munisipal e ta da 30 mil kontu pa kel organizador ki ta ajensia artistas i produson i produzi atividadi i Kamara ta fika ku porta, ku kel riseita, kel dinheru ku ta ganha na porta i ku kes patrosinius, pur izemplu, Kavibel ta orienta, CV Móvel, bu sa intendi? Pur aí vai. Até la tudu ben, dja nu intendi ti li sin mo ki kuzas ta funsiona? Ok. 3 inpreza kandidata. Kabo Son, nos tudu nu konxe Kabo Son, Brugil Eventus, nos tudu nu konxe Brugil Eventus, i GB4, ki é inpreza di Yuka Barros, ou Claudino Barros, digamos assim. Kada kenha ten ki faze se propostas i ten kel kuadru di propostas finanseru di konkorenti, undi ki kes 3 inpreza aprizenta ses proposta. Yuka Barros se proposta é di 36 mil kontu, 36.150 kontu, ok? Di Cabo Son, 28 mil kontu. Brugil, 29.500 kontu. Ok? Nton es aprizenta ma kel tetu másimu é 30 mil. Nton, logu GB4, inpreza di Yuka Barros, foi iliminadu y ka foi abertu nen se proposta en si, pamodi ja kel tetu, el ultrapasa kel tetu, el ultrapasa 6.500 kontu riba di kel tetu, e foi iliminadu. Nton, resta 2 inpreza, Brugil. i Cabo Son. I mo ki ta fladu ken ki ganha é através di pontus ki kes inprezas ta dadu. Kes juris o whatever mo ki mo ki es ta funsiona la da Brugil 86 pontu. Isu faze Brugil fika na sigundu lugar. I Cabo Son fika ku 98, 95 pontu virgula rrr. Você entende? Nton Cabo Son ganha es konkursu di ajensia artistas i produzi eventu Gamboa, sertu? Ate la tudu fixi. Inkluzivi Cabo Son kumesa ta ta fazi kel alinhamentu. Cabo Son fazi kel alinhamentu tudu perfeitamenti ke kumesa na kel trabadju la ta bai ku dodu ku tudu, sertu? Dja nu intendi ti li? Ma pera. Yuka Barros iliminadu logu a primera. Logu kantu ki aprizenta se proposta ki ultrapasa kel tetu, iliminadu. Ma ta ben parse es vídiu undi ki ta parse Yuka Barros la na kel konferensia di inprensa talvês undi ki es aprizenta ses proposta. Nton, Sima N fla, na kel kuadru di apresiason di proposta y pontuason final, Brugil fika na sigundu lugar y Kaboson fika na primeru lugar y Yuka Barros dja tinha sidu iliminadu logu a primeira. Nton e ka tinha komu partisipa di ajensiamentu di artistas y produson di Gamboa en si. E ka ta fai nun sentidu. Ma nos nu odja Yuka Barros. Y Yuka Barros é el ki sa ta organiza Gamboa 2025. Dja N flaba ma na Kabu Verdi tudu kuza nu ta nu ta vive a volta di tramóias, nu ta vive i móre na na tramóias tudu dia. Kel ómi stevi désdi inísiu ta apoia Francisco, sima dja N fla, N ta torna fla, ka sta nada eradu na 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 bu apoia bu kandidatu prifiridu. Má, sénpri óra ki ten algen ta apoia un kandidatu el ta krê puxa un sardinha pa se ladu. I e puxa un sardinha, e puxa braza, e puxa grelha, e puxa Gamboa interu pa se ladu. Dadu tudu kes volta, mesmu ku dja, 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 dja mandadu kel nota ma Kaboson ganha, dipos ben kanseladu konkursu. Kanseladu konkursu du nada undi ki intregadu kel responsabilidadi pa eh, Yuka Barros organiza eventu. Si algun algen sa ta atxa ma N sta eradu ô prova-m o kontráriu ku dukumentus, nu ta ben fala midjór. Kel primeru parti é kel-li, undi ki nu ta splika tudu es pontus li. Sigundu parti, kazu tiver más konplikasons en volta di kel tema li, nu ta ben ku provas memu a sériu, mostra tudu dukumentu, tudu kuza, ok? Kel-li é bu nigga Djey Pires, papu retu. Más retu ki régua más retu ki ten. Nu ta fika pa li.